Buenas a todos, ¿cómo les va? Bueno, acá estamos con un nuevo video para los colegas, los aficionados, todo lo que les guste el software, el unlock. Estamos con un Galaxy A22, ¿sí? Ya lo tenemos ruteado con Magix 27.0, Magic 27.0. Es un equipo que está en binario 7, Android 13. Bien, Android 13, binario 7, con parche de seguridad, 1 de febrero del 2024. Este equipo nos ingresó pues no levanta señal, así que lo vamos a trabajar con la herramienta Chimera. Vamos a ir a su pestaña reparar y vamos a crear el serial para poder trabajarlo. Bien, estamos en la pestaña reparar, ahí ya está puesto el nuevo serial. Simplemente le vamos a dar en siguiente, inicio, y vamos a esperar a que empiece a hacer el proceso de la herramienta. Mientras pueden suscribirse, darle like al video, dejar comentarios. Sí, como siempre digo, nos ayudan a crecer y mejorar. Bien, ahí está haciendo el proceso, está haciendo las copias de seguridad correspondientes. Vamos a esperar. Ahí va haciendo el proceso. Bien. Empezó con la reparación. En el teléfono está concediendo los permisos de superusuario. Recuerden que tenemos que tener bootloader desbloqueado, desbloqueo en activo, depuración USB, opciones de desarrollador, ¿sí? Para poder realizar este proceso. El equipo ruteado, yo en este caso lo tengo con Magix, ¿sí? Bien, ahí está haciendo la reparación terminada con éxito. Bien, vamos a guardar a que el equipo encienda y vamos a hacer el parche. Recuerden que después que terminemos el proceso de reparación y parche, nos queda pasar el fix logo y conceder los permisos de las aplicaciones en el root, instalar el Safety NextFix para las aplicaciones bancarias, para entregar un buen trabajo. Siempre recuerden eso. Bien, vamos a esperar a que el equipo prenda. Yo voy a pausar para conectar el cargador en la PC y continuamos con el video. Bien, ya hemos reparado, nos queda solamente parchar. Le vamos a dar en parchar, vamos a venir a inicio y vamos a esperar a que haga el proceso. Sí. El equipo ya está conectado. Bien, vamos a esperar, ahí está recopilando la información. ¿Sí? Ahí está el serial que le pusimos, que es el mismo que figura. Bien, y ahí va haciendo toda la copia de particiones. Bien, ahí el equipo. Vamos a esperar a que... Vamos a esperar a que finalice el trabajo, va por el 42%. ¿Sí? Ahí el 30% de el parche del certificado. En el equipo concediendo los permisos automáticamente.
ha terminado al 100%. Recuerden que la propia herramienta de Chimera nos indica que va a demorar de 20 a 30 segundos. Finalizado con éxito. Simplemente el equipo se reinicia y nos queda pasar el fix logo, que lo vamos a hacer en otra máquina. ¿Sí? Vamos a ver qué pasó acá. Vamos a guardar un segundo, que no sé qué me pasó en la otra máquina. Ahí estamos, ahora veremos. Bien, yo ya tengo el programita Movisur Tool, la anteúltima versión, todavía no bajé el último update. Y vamos a proceder a continuar con este equipo, bloqueando actualizaciones, eliminando servicios de proveedor, deshabilitando los servicios de Samsung, y con la opción de Fix Logo automático le vamos a proceder a asfixiar el encendido. Bien, vamos primeramente a verificar que nos haya reconocido el equipo. Excelente, está el puerto. Bien, bloqueo actualizaciones. ADB Shell ya está, lo reconoció. Proceso completado. Yo le doy a eliminar Log Agent, siempre por las dudas. Eliminar servicio de proveedor. Deshabilitar servicio de Samsung. Vamos a guardar. Y por último le doy a asfixiar el logo en un param. Va a crear la copia. Y va a hacer el proceso. Bien, proceso completado. Equipo se está reiniciando. Ya no salen las letras rojas y amarillas. Así que ha quedado el proceso de forma exitosa. ¿Sí? Recuerden suscribirse, darle like, sumarse a nuestro canal, dejarnos comentarios. Vamos a guardar a que encienda. Recuerden que también en el tutorial de la review del programita Movisur Tool tienen el enlace para descargar esta herramienta, que se agradece a la gente de Movisur Team por terrible trabajo. Agradezco al colega de EMA Celulares por brindando este dispositivo para poder hacer este tutorial y este testeo. Bien, ahí está el mismo que hemos escrito. Así que bueno, gente, esto fue todo. Nos vemos en un próximo canal, en un próximo tutorial, mejor dicho. Hasta la próxima.